tina sebaliya kale tina ikhane thuntani lama kara hani barike renka hani barike renka Tiprasa Sengkrak Rokni Choba Dilli Hakotoro Thangi Tiprasa Rokni Manthai Sokte Rokno Tini Khorang Khaina Bagino Dilli Hakotoro Hinte Brok Assam Hastiwo Thangi Chogilaikha Assam Hastiwo Thangi Burulen Hastini Lukurok Tini O Tiprasa Sengkrak Hinjakne Rok Belaino Kosto Onglai Tonglaima Rokno Khanawi Tini Borokni Bisingtui O Burulen Hastini Lukurokni Bisingtuino Borokno Lam Sogjaka O Tiprasa Sengkrak Rokno Tini Obono Shaikanarika O Tiprasa Sengkrak Rok Tini Norok Khai Asuk Haike Norok Tini Mahaike Hamjagi Tini Chono Lam Sogui Tokmani Norokno Paiphlaya Hambai Bawa Haike Rinai Shaoino Maya Phiaba Tini Chini Tiprasa Hinjaknai Rok Jung Tamke Tongkhana Tamke Sakhana Shaoide Mangkhana Haifano Ang Tini Chini Hasini Tiprasa Lukurokni Shurima Borokni Diaima Tini Obohairok Bai Tino Ang Tini Asuk Jora Norokni O Assam Hastiwo Phai Shoklaikha Hinino Botini Hastini Lukurokno Tini O Khorokcha Tiprasa Sengkrak Dibit Morasing Hastini Lukurokno Message Khaika Tini Obono Shaikanarika Belaino Tini Khayogu Assam Hastini Lukurok Jotono Hamjage Tini O Tiprasani Sengkrak Rokno Keboba Tini Bathak Thairiwo Keboba Tini Chari Thairiwo Keboba Tini Abhaikeno Koklam Kaham Shawo Keboba Tini Jono Hor Kuthuk Jora Ongi Tongnakha Hini Lam Shoka Tini Burulen Hastini Chikla Bodolni Bisingtui Kaisa Belakeno Choba Khai Burulen Hastini Achokphang Okrarok O Jamarok Hini Tini Shaikanarika Hastini Lukurok O Hastini Lukurokni Choba Rokro Tini Kelaino Khak Hamjage Tini Assam Hastini Lukurok Belaino Borokni Dukhu Kostorokno Khanawi Au Norokni O Dukhu Kostorok Belaino Nangmani O Choba Hini Bahaino Tini Assam Hastini Lukurok Belakeno Khasajage Borokno Chuba Murikha Kokka Hamshaka Kok Lamrok Mutiye Tini Belakeno Khasajaka Assam Hastini Lukurok O Tiprasa Sengkrak Rokni Kokthai Kothmarokno Khanawi sebaliya kale tina ikhane thuntani lama kara hani barike renka hani barike renka Choba nokhana ni chorawa nairegi kabiri holaika hawa Mwktwi Kwlaikha hani basharok o hani bumarok tini obono hani buma hinjaknai rok basharok no baba haike masaino baba haike matongino hinino tini nairegi kabiri hormani kabak kosoyei buma hinjaknai rok o hani Sengkrak Hinjaknai Rok po obono tini Tiprasa Rokni Manthai Sokte Rokno Nahornani Hinino Choba Nokhari Kalangi Thangmani Jorawo Ulta Ulpili Naikha Khai Mokol ni Mwktwi Kwlaikha Mokol Riyokja Khai Nukha Tini O Sengkrak Dibit Murasingni Mokolo Obahairokno Nogino Hastini Lukutongko Songtongnai Lukurok Bahaino Tini Logiri Laimani Nukjaka Hakotorni Choba Tini Himino Thangnai Yakung Yakphano Chokrai Thangtung Langma Phano Kamathung Haifano Ang Tiprasani Bagwi Khorang Tisainai Tiprasani Bagwi Dogar Buthebeinai Dilli Hakotoro Thangi Hani Bupa Hinjaknai Rokno Tini Chini Manthai Sokthai Rokno Khorang Rinai Hirino Tini Nokni Nokharbani
khorokcha Tiprasa David Morasing bo nok nukhung khibihuino tini bihik bwsa khibihuino tini Dilli ha kotoro Choba Khai thangmani bini senarok nuktuyei o senarok bo haino tini obon kaisano borokni bisingti bo samai tangja tini Tiprasa ni manthai sokthai rokno nanani hingkai Choba baino nanani nangnai o Choba o jung logerinai hinino tini o hani Sengkrak hinjaknai sikla rok tini o khorokcha Sengkrak David Morasingno logerimani nukjakha tei himte bini yakung hamlia tini yakung chokraina nai tongmani mangplirok bahaino kasai phaika tamungke o Sengkrak rokbo borokni yakung chokrai phano thangjung haifano tini Choba yakarya Chobana jung phologui tlangnai tini manthai soktaino dogar buthebinai hinino tini himte borok Mwktwi Kwlaikha Assam hasteo ogli bubakra khorni chimino himi borok Assam hasteo Mwktwi Kwlaimani koktoma tini khorokcha Sengkrak David Morasingni bisingtino ni o koktoma rok kasai phaika tini tamuhingkai Dilli ha kotoro thangna hinei nokharmani jorao o Choba o hastini lukurokni belekheno hamjakma mangkha norokni hamjakma bai tini ang matai naikhlai tongo asuk jora sokpaikha tini machaya manungya kahamkai ama haifano jeng tini Tiprasa ni khorang tisana bagi Dilli ha kotoro lamri tongo hini sawai khnarika hastini lukurokno obono tini kahamke mathuya kahamke machaya boba haike thui tongpai boba haike sawi tongpai mangpli bo haino kasawi phaika oba hairokno nogi hastini lukurokno mataini thani diai lejadi ishoni thani shuri lejadi hinino tini hastini lukurokno kokto sarkha David Morasing tini buma hinjaknai rok Mwktwi Kwlaimani maganata thangthung hinino tini o Sengkrak Choba Khai Tiprasa Sengkrak Rok o Tiprasa chikla hinjaknai rok borok tapuk belaino khawo Choba Khai ni bagi saktar